miya 24 November 2023 ni salmario kaisa Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team ni bisingtwi Tripura hasteni phatar haste Hyderabad o joto chini Tiprasa rok tongnai rok chini Tripura hasteni governor bai manaiwi bo bai kok kaham kaham salaikha tei pasta demand no twiwi chwng memorandum bo submit khailaikha. Chini Hyderabad o tongnai joto Tripura hasteni Tiprasa rokno naikalni naiyani bagwi pasta demand no twi kaham no kok salaikha. TTH NGO team ni bisingtwi borom gwnang Chairman Bijoy Debbarma, borom gwnang Omor Kishore Jamatia ni twiphang bai phaidi kok thaisa thainwi samani khwnalainai. Tai sasnai nini kaisa hostel. Another one tangkha chini, tei kaisa wngkha chini ambulance free, free ambulance, and up and down from Hyderabad to Tripura. Another three, tei kaisa tinta point, tinta point tangkha. Hostel paikha. Hostel paikha. Guest house paikha. Ha, guest house and hostel and permanent, boni pore medical treatment. And medical treatment, both ni bang bwswk memorandum rwlai ha. Hinkhe onek ang ma khatung ha, onek ang excited. Tini governor bai tini om haikhe malaiwi onek excited. So nirok ni bang to, nirok joto ni excited ni khnai ang ma kha kau. Hinkhe asa khaio chini ei panchta dopha dabi bo demand, chini ekta tini demand si, omo ekta meeting ya. Omo Tripura dopha no, Tripura dopha ni kaisa demand si. Chwng tamo sinai, omo ekta itihas rochoi tangnai. 2023 o chini first demand, tini ni mas tama bo? November 24. It is the big kaisa tamo sinai bo itihas o swijaknai. Tini chwng je babe demand salaimani, o demand, ang besi panchta demand o phano duita demand only success wngkha hwnkhe chini bagwi onek, mone khlai 180% success wngnai. First of all, ang kaisa muchungmani prothomo chini settlement kaisa permanent settlement, kaisa hostel, khub joruri. Bo sai glangkha, chini sir sai glangkha, o individually kuno Tripura no romaya hi. Entire North East no twiwi no rokhe rohorni chesta khlainai. Bono sai glangkha. Jebabe hok bo jekhamani chesta khaiwi ronai. Hinkhe khub excited wngjak ang. Hinkhe jottoni kisa support dodi. Chwng agomani digi thang tongo. Tei kaisa kok chwng je voice message oro rwlaibo chini group o. Keo keo language, sorry, ang prothom chini jotono no maaf sango, mafi sango. Tini Tiprasa Thansa ni bisingtwi Hyderabad o je chini Tiprasa tongwi, tini chini Tripura ni governor bai malaiwi tamo tamo pas khan demand no twi tamo kok salaikha, bahai demand no twiwi kok salaikha. Chini Tripura ni borok rok je jaban thwikha, hwnkhe tai sobo bwtwlani bai hospital simi airport jora chwng je ambulance facility nango, am free khai di hinwi swng naikha, hwnkhe bo sakha tak elections gana tongo yang Hyderabad, aboni elections phai bai khe bo arrangement khainai hinwi sai tong, tai election bwskang bo jesman khai kha hwnkhe bini nam kharap wngwi bono Tripura ni governor ni kari rwnai chwng bo kirijak tamsa Hyderabad o tabuk elections pai kha hwnkhe bo chwngno arrangement bebak khai rwnai, yang ni kotor kotor borok bai kok sai bo already khai rwnai hinwi sakha. Hwnkhe tai khe chwng tam demand khai kha hwnkhe Tripura ni simi yang haimani, Kerala ni simi yang haimani, je Tripura ni borok Kerala o thangwi tong, Bangalore o thangwi tong, borok joto bagwi no chwngno lodge arrange khai di hinwi sakha, free khe lodge arrange khai di hinwi sakha. Bo tamsa elections pai bai bo lodge arrange khainai, bebak yang ni government ni kok se arrange khai di hinwi sakha. Hwnkhe bo kotor bo bumung kaham bagwi bo governor bagwi bo just kibar arrange khai no chwngno elections pore. Bo ta ekta meeting thepanai hinwi sai tong, tabuk election o yang Tripura MLA ni election choli tong hwnkhe tabuk Hyderabad o MLA ni elections pai khai khe bo taisa meeting arrange khainai hinwi sai tong chini Tiprasa thansa group ni bagwi. So aphuru bo bebak demand no pura khainai complete khainai. khaidi. Amsing bo saikha, hwnkhe bo promise bai khaikha, chini bagwi Tripura bo medical college tongmani jukhen kaham nugo. Aro kidney transplant khaimani jukhen kaham bo dialysis ni hwnkhe bo jesmani hwnkhe bo Tripura o thangwi kidney dialysis khaina nango, aswk kaham hospital Tripura o. Tokon borok bwswk phan porijak mani bisi knowledge bangya, knowledge bangya ni borok rok ayang bisi kaham khe teachers bo kaham, professor bo kaham khe phan kwrwi bagwi bisi borok encourage khe develop wngmani motivate bo kwrwi. Tini tei kaisa kok oro meeting o phai manjagwi bahai ma tongkha. Chwng tongthokjak khe tei hwnkhe chini demand chwng bono tangwi rwkha hwnkhe, chini demand pura khaina bai because chwng NGO cholirwi tongo, Tiprasa Thansa Group hinwi chwng NGO cholirwi tongo. So NGO o non government organization. So aro chwng chini rang simi dana nango, aro government bo chwngno help khai glak. So tophano kisa demand le government help khai mano, borok koshish khai mano, amra help khaina bagwi. Nini sinimung madam? Myself Pooja Debbarma. Madam nini khe? Ani mung Isha Koloi.